Y bueno, seguimos haciendo el slime. Creo que a mí ya me está saliendo. Sí, ya me está saliendo a mí. Creo que le faltaba base. Es lo que yo te dije. Sí, pero bueno. Y muchas partes. Miren, ok, creo que ya me da ganas de tocarlo, pero aún no, porque todo tiene su tiempo. Tiene que tener más base. Oh, miren qué es esta hermosura, se está derramando, joder, Daniela. Joder, coño, tío. Hostia. Ok, se te está derramando mucho. El slime, pero ya es slime, mira. Ya no es slime, el mío es slime. No, mira. Mira el mío. Mira. Mira. Ah. Creo que sí funcionó después de toda su técnica. Daniela, agarra mi lápiz, por favor, porque se está No cayendo. es lápiz. Daniela, solo agarra el lápiz, joder. Ya. ¿Pero por qué no la agarras? ¿Por qué? Porque estoy limpiando lo que se ha ensuciado por tu culpa que me has empujado hace rato y eso no se vio en el video. Ya. Ahí está. Ay, que no te he empujado. Te has caído sola. Ah, ya me he caído. Sí, te has tropezado en la cama. Te has caído del pie. Cállate. Creo que de mí ya está saliendo. Joder, de mí estaba Carajo, ¿qué estoy haciendo? Y de mí creo que ya salió. No, esto es slime. Miren, esta masita. Eso es slime, pero necesito limpiarme la mano y necesito poner algo abajo para que no se ensucie. La tapa. Oh, claro. Uy. Ok, vamos a quitarnos. Miren, porque ya está slime. Está sacando normal. De mí ya está bien. De ti no está bien. Sí, de mí está perfecto. No está bien. Sí, está perfecto. No está mal, está perfecto. pésimo. Está perfecto. Cállate. Mira que ya lo puedo tocar. Está muy líquido. ¿Qué le falta? ¿Cómo? No lo sé, tú deberías saber. No te voy a ayudar ya en nada porque eres una persona ya. Mire. Miren esto. Ya está. Ya estoy chucha. Se me pegó en la cama. ¡Ay, se me pega más! Ya te jodiste, eso no va a salir al toque. Sí, me acuerdo que la vez pasada. Es que este slime no está bien. Ahora ya Ya te jodiste, ya. Eso no sale, Daniela, se está pegando. Sí, por eso me lo quiero quitar todo. Pero no dices que no hay agua. ¿Qué? ¿Cómo no haber agua? Dijiste hace rato que no había Te agua. estaba chingando, joder. Esta casa tiene agua. Ay.